Bugün size kendi sesinizi kullanarak videolarınızda nasıl ses efekti yapabileceğinizi göstereceğim. Bunun için Adobe Firefly sitesine gidiyoruz. Ana sayfadan ses bölümüne giriyoruz. Ardından biraz aşağı inip insan sesinden ses efektleri bölümüne giriyoruz. Açılan panelden sol alttaki medya yükle bölümüne tıklayıp buradan istediğimiz videoyu yüklüyoruz. Ben bir aslan videosu yükledim. Videonuzu yükledikten sonra isterseniz daha önceden kaydettiğiniz bir sesi yükleyebilirsiniz. İsterseniz de anlık olarak mikrofonunuzda kayıt yapabilirsiniz. Şimdi ben anlık olarak kaydedeceğim. Soldaki ses kaydet butonuna tıklayınca 3'ten geriye sayacak ve videoyu oynatmaya başlayacak. Ben de videodaki harekete göre ses yapacağım. Şimdi deneyelim. Sesimizi kaydettikten sonra sol üstteki bölüme videodaki sesi tanımlayan bir prompt yazacağız. Ben buraya aslan kükremesi yazıyorum. Bu promptu İngilizce olarak yazmanız gerekiyor. Prompt yazdıktan sonra oluştura basıyorsunuz. Çok kısa bir süre içerisinde size 4 tane sonuç veriyor. Bu sonuçlardan en uygun olanını seçebilirsiniz. Beğendiğiniz sesin sağ üstündeki 3 noktaya tıklayıp indir diyebilirsiniz. Bu özellik benim çok hoşuma gitti. İşlerimde kullanmasam bile arada girip oyun gibi oynarım. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.